Assalamu alaikum bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. J'ai ندير خاوتي la vidéo هذه اليوم suite à une demande d'un abonné. L'abonné هذاك سقساني قال لي يعني 2-3 questions relatives à la dernière loi تاع les hydrocarbures. Vous êtes Sarsani par rapport à la production algérienne. Est-ce qu'il y a des nouveaux gisements de découvert? Est-ce qu'on va découvrir des nouveaux gisements? Donc l'abonné Hada, je vais l'inviter. Je vais mettre son nom sur un message après la diffusion de la vidéo. Une playlist, tu regardes dans mes playlists, une playlist hydrocarbures et pétrole. Tout est expliqué dedans. Il y a beaucoup de choses que j'ai tenté d'expliquer dans le domaine, surtout techniquement parlant, au niveau du pétrole et du gaz. D'accord, donc reviens à la playlist, tu trouveras énormément de réponses. La loi des hydrocarbures, des vidéos relatives à tous ces sujets-là. Est-ce que l'Algérie te met le gaz le France? Beaucoup de choses, énormément de choses, des choses très intéressantes, même par rapport à l'offshore. Donc je vais tenter de lui faire un petit récapitulatif. Aujourd'hui, je vais tenter de lui faire un petit récapitulatif par rapport au sujet Hadaya. قبل ما نبدا كاين des gens كتبوا لي des messages قالوا لي وعلاه راك تشكر actuellement في الجيش الوطني الشعبي وافون كنت تسب في الجيش وحوايج من هذا القبيل. دونك هادوما سي هاد الناس هادو جو ne sais pas pourquoi ils m'ont posé cette question. jamais انا سبيت الجيش الجزائري وجامي نسب الجيش الجزائري. Je suis un Algérien partisan d'une armée forte, une armée avancée technologiquement et une armée qui m'est efficace. D'accord, Khawti. Dans des vidéos auparavant, avant le décès d'Al-Gaïd Salah, où j'ai critiqué des choses au niveau de la gestion de l'état-major à l'époque. Par rapport à la gestion de l'état-major à l'époque. J'ai critiqué le fait qu'il y ait des dinosaures, qu'il y ait des vieux فايتين 70 ماشي 70 لو كان 70 صافا راهم في 80 ورايحين كوم اكطويلمون لو شيف تاع الحرس الجمهوري في الجزائر جو كخوا عنده 78 ولا ان تروك كوم سا ولا c'est le seul général corps d'armée qui reste encore. J'ai critiqué يعني par rapport à cette chose. Comment voulez-vous يعني الانسان يكون cohérent. عندنا une armée الحمد لله au niveau africain et au niveau arabe et méditerranéen qui est puissante, qui est forte, d'accord, qui est reconnue. C'est une armée puissante, mais Klassia, le top 20 mondial. Alhamdulillah. Comment voulez-vous une armée algérienne avec autant de matériel diversifié, autant de matériel de dernière technologie de pointe, dire à sa tête des gens, de la génération Qdima, ou d'autant plus, en plus, الناس هذوما ما عندهمش un niveau d'études يعني كيما يقول لكم élevé. Ce n'est pas possible. ما تقدرش نتايا tu mets un appareil ou là tu mets à disposition يعني à une équipe donnée du matériel high-tech تجيب لهم آخر الطراز آخر ما أنتجته العلم والتكنولوجيا وتدير على رأس هذيك l'équipe. Donc une équipe jeune, dynamique ou qui est capable d'utiliser هذاك الماتيريال ou à leur tête يعني le décideur qui dit toi تروح انت وانت دير هذه وانت دير هذه à leur tête en haut واش دير واحد ما قراش وكي بيزي encore plus يعني انسان كبير بينهم une différence générationnelle تاع 3-4 générations. Ce n'est pas possible. انا هذا هو المشكل تاعي مع l'armée تاعنا ماشي l'armée en elle-même ou les décisions تاعها ولا حوايج هكذايا. يعني هاد القرارم de l'ancienne génération ils ont donné خدموا ils font partie d'une génération قديمة يعني اللي خدمت à une certaine époque داروا حوايج نقدروا نحطوهم dans un conseil par exemple. نعطيكم un exemple. إنسان دار لا كارير تاعو بلان خرج على retraite. l'armée حنايا algérienne la retraite c'est 65 ans. C'est 60 ans استغفر الله يا ربي. Je crois que c'est 60 ans. هادو الناس اللي داروا لي كارير بلان يعني les officiers supérieurs et tout. C'était une سنة تروح à la retraite. إذا كنت hyper compétent ويعني عندك une valeur ajoutée. واش يديروا des fois dans certaines armées, dans beaucoup d'armées في الموند تلقاو
un conseiller auprès de la présidence, un comité de veille ou un comité de sages les états-majors, ils existent même dans l'Amérique ou en Russie. Un comité de sages, c'est des anciens retraités, ils sont plus à l'exercice, mais ils sont appelés très très souvent pour le profiter de leur expérience pour leur rôle de conseiller. D'accord, Khawti? C'est-à-dire هاد الناس خدموا داروا لا غير دي ساب كاين منهم كيما هذا شنقريحه دار لا غير دو كيبور دار حوايج من هذا الشيء يعني الناس تعرف واحد الاشياء عندهم دي كومبيتونس au niveau كيما يقول لكم gestion au niveau connaissance des dossiers باسكو عاشوا هذاك الوقت هذاك تقدر تحطوه في ان بوست اونوريفيك هكذا قال كوم كونسيي تقدر تحطوه مانيش عارف انايا ديروا ان كونساي دي ساج في ليتا ماجور ولا في ministère de la défense يديروا un conseil des sages ils se réunissent par exemple une fois tous les 6 mois ياخذوا des décisions où ils conseillent le ministre le ministre des armées اللي حنا عندنايا راهو التبون ويكونسيو لو شيف دو ليتا-ماجور هذا شنقريحه هذايا قال فوالا واش نقدروا نديروا داكوغ شنقريحه كونتريرمون ا قايد انا القايد جي با كريتيكي لا بيرسون تاع القايد مالغري كو على بالكم عنده دوسيات بارابور لولاد وحوايج من هذا الشيء بصح القايد صالح سي ان دينوزور انسان ما قراش ما نكذبوش على روحنا انسان ما قرا جابها بالخدمه الى ترافايي دار اعطى لحقته 80 وروح 80 سي بون 80 سي بون حبيبنا ما كاش عندنا حنايا في الجزائر عندنا دي كولونيل ودي جينيرو عندهم 50 سنه ils sont jeunes عندنا دي كولونيل عندهم 43 ans 45 ans خلاص بينك وبينهم نتايا قريب الدوبل روح على روتريت ا مومون دوني روح على روتريت هذه هي النقطه ستادير الناس اللي يكتبوا لي ميساج قالوا لي كنت تسب وما كنتش نسب جامي نسب لارمي تاعنا جامي نسب لارمي تاعنا باسكو على بالي لا فالور تاعها وعلى بالي باللي c'est le socle de notre nation مانيش نقول le socle de notre nation يعني côté politique انا côté politique je suis pour la séparation تاع la fonction تاع l'armée ou la séparation politique c'est-à-dire au quotidien politique algéro-algérienne d'accord quoi qu'il y a des passerelles في les pays كاع تاع الموند la diplomatie تخدم مع الجيش والمخابرات كاين des passerelles je ne nie pas ces passerelles بصح الجيش يقعد في الجيش حراسة الحدود d'accord une de ses composantes المخابرات c'est-à-dire le renseignement qui est une des composantes تاع الجيش دير خدمتها c'est-à-dire la protection تاع la nation يعني contre toute agression الجيش يعس الحدود d'accord يدير هذه الخدمه هذه يقعد en perpétuel mouvement perpétuelle préparation منا en concertation مع la présidence حنا رانا حابين une présidence يكون الرئيس تاعها مدني جاب ناس مدنيين على تيت ويبداو يخدموا les grandes nations في الموند sont gérées par des civils en concertation avec les militaires parce que la stratégie globale la géopolitique la géopolitique mondiale تخدم automatiquement en parallèle مع le renseignement ou les armées c'est-à-dire ما تكون عندك une armée faible qui sait pas ce qui se passe autour ou qui ne maîtrise pas les sujets à proximité de la nation ما تقدرش تخدم c'est-à-dire l'armée كما يقول لكم les institutions civiles ما يخدموش وحدهم ديك تكون une urgence ولا يكون un dossier chaud في البلدان كاع تلقاو le président de la République يعيط il appelle, comme on appelle ça, il appelle le haut comité de sécurité. Il fait le chef d'état-major, des conseillers, l'armée تخدم اليد في اليد مع الحكومة معك حكومة شعبية باش نافونسيو. هذاك le tout armé qui est demandé par certains, l'armée لازم elle contrôle tout. Non, ce n'est pas possible, on n'avance pas. On n'avance pas avec une armée. Une armée ne tire pas une nation vers le haut. ما تغلطوش رواحكم. كاين اللي يقولوا لي non. Chauffe les avancées, les déroulements, les armées après Première, Deuxième Guerre mondiale. C'est les guerres malheureusement et le sang qui fait avancer la technologie. Effectivement, parce que l'insan, l'être humain toujours cherche le meilleur moyen et le moyen le plus rapide pour détruire l'autre. C'est les guerres et le sang qui fait avancer la technologie. Bassah, une nation, les socles à une nation, un socle industriel, un socle intellectuel, un socle qui fait éducatif,
هادوك ماشي الجيوش اللي تعطيه، الجيوش ما تعطيهش، الجيوش سي ان سوبور، سي ان دي سيرفيس سوبور، داكور، سي ان دي بيليي دون ناسيون، داكور، كيما ليدوكاسيون، كيما لا سونتي، كاين الجيش، الجيش سي ان دي بيليي، تنحي لا سونتي من البلاد تريب، تنحي ليدوكاسيون تريب، تنحي الجيش يريب. انا جو سوي بور كو الجيش سوا ان دو سي سوكل، سورتو حنا عندنا اون اون ناسيون كيما يقول لكم ريفولوسيونير اللي تبنات سويت ا اون ريفولوسيون لونغ اي لابوريوز. دونك الجيش عندنا اون تري غروند امبورطونس، بصح ما ينحبش الجيش يدخل روحه في السياسه، ما تدخلش روحك في السياسه الداخليه، داكور. هذيك الانرجي اللي عندك، انا جو سويت اللي عنده الجيش الجزائري واللي عندها اللي عندهم المخابرات الجزائريه تستعملها لحمايه الوطن، وتستعملها بور كيما يقول لكم كونتر لي زوتر، ماشي او سان دو لا ناسيون، ماشي او سان دو لا ناسيون. نعطي لكم حاجه برك ان اكزومبل باش تفهموني. على بالكم باللي سي اي في الامريكان كاين قانون في لا كيما يقول لكم في قانون امريكي، قانون فيدرال يمنع منعا باتا للسي اي باش تخدم سور لو سول امريكان، ممنوع منعا باتا. سي اي مخابرات الجزائريه المخابرات الامريكيه اللي تابعه للجيش الامريكي والبنتاغون، سي اون برونش تاعو، سي لا برونش لا بلوز امبورطونت في الامريكان، تخدم ليكزيرس و في سون انفلونس و في سي زوبيراسيون برا، داكور، دايره حاله برا، بصح او سول ناسيونال ما عندهاش الحق تخدم. شكون يخدم؟ الاف بي اي، داكور، الشرطه الفيدراليه، الشرطه الفيدراليه هي تخدم. كي تكون اكسبسيونيلمون صرات وين لا سي لا بوزوان باسكو لي سورس تاعها برا، ولا واحد كان تتبع فيه برا الى غيوسي رونتري سور لو سول امريكان، واش دير؟ ال دوموند اون ديروغاسيون بريزيدونسيال، سادير لازم البريزيدون ولا الفيس بريزيدون ولا لو سينا او كومبلي فوت هاك لا ديروغاسيون. واش يصرى؟ يديروا دو اجون تاع لا سي اي، بصح شكون يدير الضبطيه القضائيه؟ شكون يلانتربيل وشكون يدير الخدمه سور لو تيران؟ الاف بي اي، سادير هذوك لي زاجون تاع لا سي اي ديريج الاف بي اي، قالها واش ديرها واش دير، راح يحكموه يجيبوه، داكور. حنا عندنا مالوغوزمون هاد لي كيما يقول لكم لي سيرفيس دو رونسينيومون الجيريا ولينا نستعملوهم كونتر الجزائريين، الجزائري كونتر الجزائري، الجزائري كونتر الجزائري. يا سيدي غدوه تجبدوا لنا سيرفيس واحد اخر، ان سيرفيس دو رونسينيومون سبيسياليزي يخدم في الجزائر، داكور. انا جو سوي كونتر كو المخابرات والجيش الجزائري يرفد المطرق كونتر الشعب تاعو الداخل، داكور. يا دوطخ سيرفيس كومبيتون بور فير الضبطيه القضائيه، ودوطخ سيرفيس كومبيتون بور فير سو تيب دانفستيغاسيون اي سو تيب دو ترافاي سور لو تيران. سمحوا لي ديجا راني طولت بزاف في الفيديو هذه في الانتروداكسيون. جو في فير لا ريبونس لحبيبنا دون اون سكوند فيديو كي فا سويفر. والسلام عليكم.